Diretora Ezekutiva Hospital Nasionál rejeita informasaun ema na'in-ualu mate tanba eletrisidade mate lakan. Diretora Ezekutiva Hospital Nasionál Guido Valadares hateten, informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál kona-ba ema na'in-ualu mate dala ida hafoin eletrisidade iha HNGV mate lakan ne'e la loos, tanba Hospital Nasionál iha jeradór ne'ebé bele fornese eletrisidade bainhira ahi mate. HNGV la iha problema ho ahi mate horikalan, tanba HNGV rasik iha jeneradór ne'ebé mak apropriadu hodi atu responde ou backup ba ahi mate ida-ne'e. Horikalan ahi mate, Konsellu Diretiva HNGV nian rasik tun direta mai iha HNGV hodi haree i organiza iha HNGV, ne'ebé buat hotu la'o di'ak. Segundu ida kona-ba tanba ahi mate ne'e mak dehan ema mate to'o na'in-ualu, i iha mós média sosiál ema espalla dehan ahi mate ne'e, impaktu ahi mate entaun mate hanesan hada de'it. Iha ne'e ha'u hakarak hatete informasaun ne'e falsa i hoax, la loos. Realidade horikalan Konsellu rasik tun mai, iha mortuáriu la iha ema mate. Maski nune'e, diretora ezekutiva ne'e rekoñese iha oras 24 nia laran, iha duni ema na'in-haat mak mate iha HNGV, maibé ne'e bebé na'in-rua mate ona iha inan nia isin mak lori mai, no na'in-rua seluk ne'e mai ho kondisaun grave ona. Bendito Abadi, Aziña Lola, GMN.